Loron di'ak ba maluk karena sira ne'ebé oras ne'e asiste hela programa Tatoli Atuál ba edisaun ohin nian. Ba edisaun ohin nian daudaun ne'e ami iha Sentru Konvensaun Dili hodi atualiza informasaun ba ita-boot sira liga ho konferénsia entre Organizasaun Mundiál Komérsiu no mós Governu Timor-Leste ne'ebé organiza husi Ministru Koordenadór ba Asuntu Ekonomia, KMKE, ne'ebé hala'o iha Sentru Konvensaun Dili durante loron tolu. Hanesan horisehik, tersa horisehik ami relata ona ba ita-boot sira katak konferénsia ne'e hahú ona iha segunda-feira liubá, no ohin hanesan loron ikus ba konferénsia ne'e. Konferénsia ba loron datoluk ohin nian ne'e sei hala'o entre OMK no mós parseiru dezenvolvimentu, no hanesan parseiru dezenvolvimentu sira, no mós embaixadór sira ne'ebé eziste iha Timor-Leste. Tuir ajenda katak iha enkontru ka iha konferénsia ohin, ka meza redonda ohin nian ne'e, parseiru internasionál no mós embaixadór sira ne'ebé eziste iha Timor-Leste sei fó sira-nia intervensaun kona-ba Timor-Leste nia pós-adezaun ba Organizasaun Komérsiu ka Organizasaun Mundiál Komérsiu, ne'ebé antes ne'e, ne'ebé iha tinan kotuk Timor-Leste adere ka ofisialmente sai ona membru ba OMK. Maluk sira atu hatene kona-ba konferénsia meza redonda ho parseiru dezenvolvimentu sira iha CCD, mai ita bá asiste hamutuk. Timor-Leste is committed to finalizing and operationalizing its legislative action plan, ensuring alignment with WTO obligation. Critical reforms in competition policy, services regulation, and trade facilitation will be instrumental in enhancing compliance and economic efficiency. Very pleased to address this important meeting with all of you today. Let me once again extend congratulations to Timor-Leste on achieving the historical WTO accession milestone and thank all of you for your support and contributions. This is the third day of my visit to Timor-Leste that is taking place on the occasion of the WTO post-accession workshop that the WTO Secretariat has organized to support Timor-Leste in effective transitioning from WTO accession to its WTO membership. Ita iha 330 ou kuaze 300 e tal lejizlasaun ne'ebé maka sira adopta. Sira simu husi ita Timor ne'e. Ne'e membru 166 ne'e, cinco ne'e adopta ita-nian. Ne'e mak ita lori ultrapasa ba iha membrus. Ne'e atu sai membru ne'e, ita iha negosiasaun han tinan hitu ne'e para atu diskute didi'ak, ami bolu multilateral negotiation, plurilateral negotiation, no bilateral negotiation. Timor ne'e hanesan loos, maun, nia brani loos be. Tinan hitu de'it nia brani loos tama. Nia kondisaun ne'e hanesan, nia mai rasik. Nia prova katak povu ne'e, povu ida ke orientadu, povu ida ke progresivu duni, nia hakarak la'o duni. Mezmu ho nia limitasoens, nia la nonook. Entaun sira mai sira prova, loron hira ne'e sira lae. Povu ne'e dinámiku duni, la hanesan povu nasaun seluk ke sira bá, satán ita klasifika least developed country. Nasaun ne'ebé menus ke dezenvolvidu. Sira hakfodak ho ita-nia progresu be ativu, bele la hemu ita la'o nafatin halo buat tuir ita-nia natureza. I ninia rekomendasoens mak ita kontinua moris hanesan ne'e, ita kontinua ita-nia be orgullozu sira, ita kontinua ita-nia matenek sira hanesan ne'e para bele fulfill, bele atinje ita-nia mehi ita tama iha OMK ne'e, bele halo netik buat ruma ba povu ho nasaun ne'e. Para sira mós hakarak Timor ne'e iha ona merkadu ida ke standardiza. I ema bele hatene Timor ho dignu, Timor hamriik atu fa'an sasán ruma, sira hatene hamriik ho dignu, hamriik ho sertu. Iha lei ne'ebé mak sira ema labele hatún demais Timor. Maluk sira, ohin hanesan loron ikus husi konferénsia entre OMK no mós Governu Timor-Leste liga ho pós-adezaun Timor-Leste nian ba Organizasaun Mundiál Komérsiu ne'ebé hala'o iha CCD Dili. Enkontru ka meza redonda loron ikus nian ne'e hala'o ho parseiru dezenvolvimentu no mós embaixadór sira, ho nia objetivu maka atu husu sira-nia apoiu liga ho Timor-Leste nia adezaun ba OMK ne'e liuliu atu kontinua kontribui ba programa sira Timor-Leste nian, liuliu governu Timor-Leste nian, hodi dezenvolve di'ak liután Timor-Leste ba oin. Nune'e lori ekipa ne'ebé servisu ba programa Tatoli Atuál ba edisaun ohin nian, hato'o loron di'ak i adeus.